Комиын самозанятӧйяс, кодъяс кутӧны ас овмӧс, вермасны шыӧдчыны субсидия босьтӧм могысь, мед видзны сьӧм быдмӧг да пемӧсъяс быдтӧм вылӧ. Та йылысь юӧртіс регионса веськӧдлысь. Ставки субсидий зависят от территориальной принадлежности личных подсобных хозяйств и составляют на молоко от 12 до 18 рублей за 1 литр реализованного молока, скот и птица в убойном весе от 44 до 51 рубля за 1 килограмм реализованного мяса, картофель и овощи открытого грунта 10 рублей за 1 килограмм реализованной продукции. В прошлом году субсидии получили граждане из Усть-Вымского, Сыктывдинского, Прилузского, Койгородского районов на сумму 254 752 рубля. Субсидия босьтны вермасны найӧ, коді кутӧ овмӧс воысь унджык. Картупель да градвыв пуктас быдмӧм могысь заявка позьӧ сетны октябрь 15-ӧд лунӧдз, а яй да йӧв вылӧ — октябрь помӧдз.